Цыкаты Владимиры уголовон хъуыддагмӕ тӕрхондоны ӕркаст ныр цӕудзӕн гом хуызы. Сӕйраг ӕмбырд уыдзӕн ӕстдӕсӕм февралы. Цыкаты Земфирӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ къуыри цалдӕр хатты арӕзт уыдзӕн. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, раздӕр азымджынты адвокаттӕ тӕрхондонмӕ курдиат балӕвӕрдтой, цӕмӕй ӕркаст цӕуа ӕхгӕд хуызы. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ социалон хызӕгты адӕм ацы хъуыддаг дзырддаг скодтой, уый тӕрхондоны ӕмбырдтытыл хорзырдӕм нӕ зыны. Фӕлӕ тӕрхонгӕнӕг уыцы курдиатмӕ не сразы. Ныртӕккӕ рагагъоммӕйы ӕркӕстытӕ фесты. Абон тӕрхондоны ӕмбырдмӕ цӕугӕйӕ нӕ ныфс дардтам, тӕрхонгӕнӕг уынаффӕ кӕй рахӕсдзӕн, цӕмӕй ӕмбырдтытӕ цӕуой гом хуызы. Ӕмӕ уыцы хъуыддаг нӕ къухы бафтыд. Дарддӕр ӕмбырдтытӕ цӕудзысты гом хуызы. Тӕрхонгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕзт уыдзысты къуыри ӕртӕ хатты. Афтӕ хуыздӕр уыдзӕн. Ӕз бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр, ӕртӕ азӕй фылдӕр ӕнӕ фарсмӕ чи ис ӕмӕ нын чи ххуыс кӕны, уыдонӕн.